Maharaja ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Hathai bara long live. Long live, long live. Chakri chanai long live. Long live, long live. Kam tangnai long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Maharaja ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Sir Kamal Kalai ki. Jai. Sir Kamal Kalai ki. Jai. Lamsogo, lamsogo. Beta beti yakar phani rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Beta beti yakarwi Tipra Motha phani rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Sir Kamal Kalai ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Tongo, takhuk Gorop tongo, erpore tini takhuk Osuk tongo, Dilip Kumar Munda tongo. Ang tini haplangnai hai kisa haplangnai to. Ang tini hor 9ta phano se nini aro kisa haplangnai hai kok sai thanglainai tini. Hingke boni logi logi no chwng haino hai sinilai sinai. Chini sir Kamal Koloi. Obo wngkha Rongitila kami, Chakmaghat amchaini. Oro tini phasal, phasalni sarik phaising chwng tabuk oro phaisok phaikha oro 29, 29 nukhungni 84 voter tini IPFT tei TPF yakarwi tini Tipra Mothao phaiwi Bubagrani thansa bai khorang suhur laikha. Bubagra bai thansa wngwi phainai ADC chongbario samung tanglainani bagwi tei androsoni mario vote rwui Bubagrano ADC yapharnani swmai tanglaikha. Hingkhe ang borokno lamsokha tei chini aro takhuk Sanjib bo haino ani loge tongo. Taibo bukhukrok phai tongo takhuk tei bukhuk song obo hai kheno kwbangma amchaio chwngno ringwi tongo. Chwng belai kheno hambai Rongitilani chini takhuk bukhuk song chini Tipra Motha bai phaimani bagwi suk tong, mukti kwlai phuru bo, kha hamya wng phuru bo, tongthok phuru bo, bebak phaisingno chwng tabuk Bubagra bai, o lukurok bai chubalai tongnai, kwrwnglai tongnai, chubachu khailai tongnai, kaham hamya phuru o kok rwino chwng jotono tini thansa wnglaikha, hambai. Sasida eko, chini eko, chwng tini phaimani karon hwnkhe chini Tripura rajyo o chwng chini raja sini se chwngno mwthang risinai. Chwng aboni bagwi tini 29 poribar, 87 family chwng Rongitila o IPFT yakarwi, hwnkhe TPF yakarwi chwng oro jogdan khaikha. Chwng androso chino o vote riwi chwng joyjukto khaiwi chwng rajano pass khai rohornai. Chwng thiyasano rajani samung tangwi thanai chini Rongitila o chwng joyjukto khaiwi chwng bono pass khai rohornai. Chwng rajani je chwng nainaimani ek chwng raja baino chwng rajani samungno tang thanai thiyasa raja baino, rajano chwng vote rwnai chini Rongitilani 29 poribar 87 jon voter rikha. Hwnkhe no chini sir Komoloino bo ang Komol Koloino bo onek hambai ma rio. Hwnkhe chwng bono no vote riwi chwng bono joyjukto khai rohornai chini o Rongitila o chwng tinini hoiteno chwng jogdan khaikha. Askeno bono hambai rikha. Ani bumung khai Ranjan Debbarma Rongitila. Hwnkhe no Maharaja no ang joy khaio. Ang tini kisa kok sana hinwi naio, jotono khulumbai takhuk tei bukhukno. Tamoni hwnkhe chwng tini ma phaimani hwnkhe karon khe chini Bubagrano chwng hamjakmani bagwi, chini youth chwng bachaui samung tangnani bagwi chwng phaikha. Hwnkhe chwng to agini simi no Bubagrano bo hamjagwi tongo chwng, haiphano chwng thanani bo chance maya wng tongkha chwng, hwnkhe chwng bo contact bo maya ba. Hwnkhe chwng tini khai oste oste contact khai chwng phaikha. Tamoni khe chwng to youth, chwng jekunu buini manthai sokthai no bo chwng nana nango. Mane chini, sorry, chini manthai sokthai no chwng nana nango. Chini kwbangma no dabi rok phaijak, akonjak chwng si tongphano si hai khe kwlai ma tongo. Hwnkhe chwng tini Bubagrani yakri phano chini o buini hamya khaijakmano chwng abono kagwi da mano hwnwi chwng phaikha ta. Hwnkhe aswk saui no ang to aswk.